ពុទ្ធសម្ដែងថា
ណវេកត្យរិយាទេវលោកកੰងនិព្វានੰងវិជ្ជន្តិណបុគ្គលដែលមានចិត្តបុណ្យបុគ្គលដែលមានចិត្តសប្បុរសបុគ្គលដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាតែងតែបំពេញកុសលតែងតែធ្វើបុណ្យធ្វើទាននឹងបានដោយងាយណាចំណែកឯបុគ្គលអសប្បុរសបុគ្គលមិនឆាតិទ្ធិបុគ្គលមិនជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងធ្វើអំពើបុណ្យបានដោយលំបាកធ្វើអំពើល្អបានដោយលំបាក តែធ្វើអំពើបាបងាយណាញាតិញោមធ្វើអំពើបាបងាយអញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើបុណ្យគឺធ្វើបុណ្យរឿយរឿយទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទៅកាន់ទេវលោកក៏រឿយរឿយចំណែកឯបុគ្គលដែលធ្វើអំពើបាបអំពើអាក្រក់ហ្នឹងនឹងទៅកាន់អបាយភូមិក៏រឿយរឿយដូចគ្នាតែប៉ុណ្្នេះញោមហើយបុគ្គលដែលមានសេចក្តីកំណាញ់គឺមិនទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទេវលោកទេ បុគ្គលដែលមានសេចក្តីកំណាញ់ណាឈ្មោះថាជាបុគ្គលបាបមិនទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទេវលោកទេចំណែកឯបុគ្គលដែលមានសទ្ធាដែលបានលះមច្ឆរយៈគឺសេចក្តីកំណាញ់ឲ្យជាទានតាមមានតាមបានហ្នឹងតែងទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទេវលោកហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើយើងមានទានមានធនធានមានលទ្ធភាពហើយយើងគួរតែលះឲ្យជាទានដល់សមណៈព្រាហ្មណ៍អ្នកកំសត់ទុគតស្មោមយាចោ ញាតិមិត្តបងប្អូនភូមិផងរបងជាប់គ្នាទៅយើងធ្វើទានតាមលទ្ធភាពដែលយើងអាចធ្វើទៅបានហ្នឹងទានអ្នកទី1ទី2ញាតិញោមណាទី2ព្រះអង្គលោកសម្ដែងអំពីសិលការរក្សាសិលការរៀបចំឥរិយាបថដេកដោយឈរអង្គុយការអប់រំកាយនិងចិត្តអប់រំកាយវាចាចិត្តឲ្យមានរបៀបរៀបរយល្អណាញាតិញោមណាត្រូវ សង្គ្រោះចូលនៅក្នុងសិលកាលណាបើយើងចេះអប់រំកាយវាចាចិត្តឲ្យមានរបៀបរៀបរយឈ្មោះថាយើងមានសិលធម៌ល្អហើយកាលណាបើយើងបានរក្សានៅសិក្ខាបទទាំង5មានទី1មិនសម្លាប់សត្វមិនលួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃមិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមមិនពោលនៅពាក្យកុហកមិនផឹកនៅទឹកស្រវឹងឬក៏មិនសេពគ្រឿងញៀនអភិនកញ្ឆា យ៉ាម៉ាហេរ៉ូអ៊ីននិកូទីនបំផ្លាញសុខភាពនឹងឈ្មោះថាយើងមាននៅគុណធម៌របស់មនុស្សគុណធម៌របស់មនុស្សគឺមនុស្សយើងគ្រប់រូបមិនអាចខ្វះបានទេនៅសេចក្តីល្អនឹងយើងអាចខ្វះទ្រព្យសម្បត្តិយើងអាចខ្វះមាសប្រាក់យើងអាចខ្វះចំណេះដឹងប៉ុន្តែយើងមិនអាចខ្វះសីលធម៌បានទេមនុស្សទោះបីជារៀនសូត្រមានចំណេះចេះដឹងដល់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយចប់ថ្នាក់បណ្ឌិតក៏ដោយប៉ះសិនជាគ្មានសីលធម៌ គឺស្មើសូនអីចឹងឯងហើយបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់បរមគ្រូនៃយើងព្រះអង្គលោកសម្ដែងអំពីអបច្ចាយណៈអបច្ចាយណៈគឺការចេះគោរពឱនលំទោនដល់ចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យអបច្ចាយណៈហ្នឹងគឺការគោរពដឹងគុណលោកអ្នកមានគុណម្ដាយឪពុកយាយតាអ៊ំធំមាមីងភូមិផងរបងជាប់គ្នាហ្នឹងយើងចេះគោរពស្គាល់ឋានៈណាស្គាល់អំពើល្អ ដែលក្នុងទីនេះអាត្មាភាពសូមបញ្ជាក់ថាណាអង្គរបស់អំពើល្អហ្នឹងមាន 5 យ៉ាងណាញាតិញោមអង្គរបស់អំពើល្អមាន 5 យ៉ាងទី 1 យើងស្គាល់អំពើល្អណាស្គាល់អំពើល្អថាធ្វើអំពើល្អទៅវាបានសេចក្តីសុខមកឲ្យយើងហើយបើយើងមិនស្គាល់អំពើល្អទេយើងធ្វើយើងមិនដឹងថាធ្វើបានប្រយោជន៍អីវាតោងតែយើងស្គាល់អំពើល្អហ្នឹងទី 1 គឺណាស្គាល់អំពើល្អស្គាល់អំពើល្អហើយទី2ស្រឡាញ់អំពើល្អបងស្រឡាញ់អំពើល្អហើយទី3ដាំដុះអំពើល្អស្រឡាញ់ហើយយើងត្រូវតែដាំដុះបណ្ដុះពូជល្អហ្នឹងឲ្យមាននៅក្នុងខ្លួនហើយទី4ការពារអំពើល្អការពារអំពើល្អញោមណាហើយទី5គឺពង្រីកអំពើល្អអញ្ចឹងគឺ ការដែលធ្វើល្អនឹងយើងត្រូវប្រកបដោយអង្គទាំង5ហ្នឹងទើបរក្សាសេចក្តីល្អនឹងឲ្យមានជាប់នៅក្នុងខ្លួនយើងទៅមិនសាបសូន្យទៅខ្ញុំណាបើអញ្ចឹងអនុពពីកថាទី1អាត្មាភាពសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាទី1ទៀនទី2គឺសិលណាសិលហ្នឹងគឺការមានសីលធម៌ល្អមិនមែនសិលចេះហោះចេះហើរអីទេញោមសីលសីលៈនៅក្នុងទីនេះហ្នឹងប្រែថាតែជាប្រែថាសីលធម៌សជីវធម៌គុណធម៌នឹងឯង ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គលោកតែងតែពញួលនឹងឲ្យពរតែហៅថាពុទ្ធពររបស់ព្រះអង្គណាញោមអង្គលោកសម្ដែងថាអភិវាទនសិលិសនិច្ចំវុធាបច្ចាយេណោចត្តារោធម្មាវធន្តោអាយុវណ្ណោសុខੰពលំ
ធរគឺពរទាំងឡាយ៤ប្រការគឺអាយុ១ពរសម្បល់កាយ១សេចក្តីសុខ១កម្លាំង១រមែងចម្រើនអស់កាលជានិច្ចដល់អ្នកដែលមានសេចក្តីឱនកាយថ្វាយបង្គំដល់ព្រះរតនត្រ័យជាប្រក្រតីនិងអ្នកដែលមានសេចក្តីគោរពកោតក្រែងដល់បុគ្គលដែលជាអ្នកមានសេចក្តីចម្រើនដោយគុណមានសីលគុណជាដើមឬអ្នកដែលចម្រើនដោយវ័យគឺចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យ អញ្ចឹងយើងចង់បានសេចក្តីសុខចង់បានអាយុវែងចង់បានសេចក្តីសុខចង់មានសុខភាពល្អចង់បានអាយុវែងមានកម្លាំងមាំមួនយើងគោរពដឹងគុណម្តាយឪពុកយើងគោរពចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យគោរពតកូរៀមច្បងមែនតើណាមនុស្សយើងមួយចំនួនគិតតែស្វែងរកបុណ្យអំពីខាងក្រៅញោមណាស្វែងរកបុណ្យអំពីខាងក្រៅថារៀបចំបាយទឹកនំចំណី ទៅសែនព្រេនបន់ស្រន់សុំសេចក្តីសុខអំពីអរុកអរិយអ្នកតាអំពីម្ចាស់ទឹកអំពីម្ចាស់ស្រុកណាហើយយកចង្ហាន់នឹងទៅវត្តទៅវានឹងញោមយកចង្ហាន់ទៅប្រគេនព្រះសង្ឃនៅវត្តអារាមរៀងរាល់ថ្ងៃឲ្យសល់រាល់ថ្ងៃឲ្យបោសុតធ្វើបុណ្យដាក់បាត្រសន្សំកុសលរាល់ថ្ងៃនឹងមិនខុសទេអានឹងវាបានបុណ្យសម្រាប់យើងហើយប៉ុន្តែកូនប្រុសស្រីមួយចំនួនណាគិតតែស្វែងរកសេចក្តីសុខស្វែងរកបុណ្យពីខាងក្រៅ ប៉ុន្តែយើងមិនបានស្វែងរកសេចក្តីសុខស្វែងរកបុណ្យនៅខាងក្នុងទេបុណ្យខាងក្នុងនឹងសេចក្តីសុខខាងក្នុងនឹងគឺយើងត្រូវស្វែងរកនៅឯណានៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងនឹងណាញាតិញោមគឺធ្វើបុណ្យណាតបគុណលោកឪពុកអ្នកម្តាយដែលជាព្រះរស់របស់កូនចៅប្រុសស្រីនឹងព្រះពុទ្ធអង្គមានបញ្ជន់នៅព្រះពុទ្ធអង្គបរិនិព្វានទៅក្តី ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធអង្គពេលដែលព្រះអង្គមានបញ្ជន់នៅក្តីពេលដែលព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅហើយក្តីបានបុណ្យកុសលស្មើដោយចិត្តជ្រះថ្លាជាសម្មផល្លាគឺបានបុណ្យកុសលច្រើនក្រៃលែងជាអសង្ខាយៈអបមយៈរាប់មិនបានប្រមាណមិនអស់អានិសង្សនៃការថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធប្រថុបព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរព ក៏បានទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទេវលោកដែរមួយវិញទៀតកូនប្រុសស្រីទាំងឡាយណាគោរពដឹងគុណថ្វាយបង្គំឪពុកម្តាយជូនសម្លៀកបំពាក់ឪពុកម្តាយជូនលុយជូនកាក់ឪពុកម្តាយឲ្យគាត់បានធ្វើបុណ្យសុនទានក្រោយអំពីសេចក្តីស្លាប់ទៅក៏ទៅកាន់សុគតិភពសួគ៌ទេវលោកដូចដែលថ្វាយបង្គំចំពោះពុទ្ធប្រថុបព្រះសង្ឃដូច្នោះដែរព្រោះម្តាយឪពុករបស់យើងពុទ្ធសម្ដែងថាជាព្រះរស់ របស់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងឡាយអញ្ចឹងយើងទៅរកបុណ្យនៅណាឆ្ងាយញោមបុណ្យនៅក្នុងផ្ទះនឹងឯងកូនប្រុសស្រីណាគោរពប្រតិបត្តិបំរើឪពុកម្តាយស្ដាប់ពាក្យទូន្មានព្រានផ្ដៅរបស់លោកឪពុកអ្នកម្តាយកុំសូវធ្វើឲ្យគាត់នឹងពិបាកចិត្តខ្លាំងពេកនឹងឲ្យបុណ្យកុសលនោះមិនទៅរកឯណាទេបុណ្យនៅផ្ទះនឹងព្រះរស់យើងនឹងញោមណា ថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធប្រថុបព្រះសង្ឃនឹងបានបុណ្យស្មើគ្នាប៉ុន្តែយើងមិនយល់យើងគិតតែទៅរកបុណ្យនៃក្រៅគិតតែបុណ្យស្រន់សុំសេចក្តីសុខពីខាងក្រៅហ្នឹងញោមណាដល់ពុទ្ធសេចក្តីសុខបុណ្យដែលច្រើនបំផុតហ្នឹងគឺធ្វើបុណ្យតបគុណព្រះរស់ធ្វើបុណ្យតនខែភ្លឺនឹងឯងណាឲ្យគាត់មានទានមានសិលមានបុណ្យមានធម៌មានអាក្នុងខ្លួនទៅយើងកូនចៅប្រុសស្រីកុំខ្វាត់ ម្ដាយឪពុកពេលដែលម្ដាយឪពុកមានចិត្តជ្រះថ្លាធ្វើបុណ្យណាកូនប្រុសស្រីខ្លះមិនយល់ញោមណាឃើញម្ដាយឪពុកនឹងធ្វើបុណ្យធ្វើទានច្រើនពេកខ្លាចទៅជាខត់គាត់ទេម៉ែកុំធ្វើបុណ្យពេកអស់លុយអស់កាក់ហើយហើយម្ដាយនឹងគាត់យល់ថាអីមានតែបុណ្យទេជាទីពឹងរបស់គាត់ទៅកាន់បរលោកខាងនាយគាត់ចាស់ហើយជីវិតចុងក្រោយស្លាប់ទៅមានយកអីទៅបានក្រៅអំពីបុណ្យនឹកឃើញចំណុចហ្នឹងញាតិញោមនៅសម័យ ណាពុទ្ធកាលព្រះអង្គលោកសម្ដែងអំពីអតីតនិទានកាលដែលព្រះអង្គនៅជាពោធិសត្វកាលព្រះពុទ្ធអង្គនៅជាពោធិសត្វនោះឯងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យាយតាតាំងពីតាទួតតាំងពីយាយទួតតាំងពីណាយាយតារបស់ព្រះអង្គរហូតមកដល់ឪពុកម្ដាយរបស់ព្រះអង្គញាតិកាទាំង 7 សន្តានរបស់ពោធិសត្វនោះគឺបន្សល់ទុកនៅឃ្លាំងទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនក្រៃលែងញាតិញោម ណាសល់ទុកនៅឃ្លាំងទ្រព្យសម្បត្តិនឹងផ្ទុកទៅដោយមាសនឹងពេញមួយឃ្លាំងទៅហើយផ្ទុកទៅដោយប្រាក់នឹងពេញមួយឃ្លាំងទៅណាផ្ទុកទៅដោយណារបស់ប្រើប្រាស់នឹងសិតតែមានតម្លៃនឹងពេញមួយឃ្លាំងទៅណាសរុបទាំងអស់7ឃ្លាំងទ្រព្យសម្បត្តិទាំងមាសទាំងពេជ្រដល់ពេលចឹងទៅ
Mẹ đa bây đa dây ta sạp ổ tớ xa là bà ổng bà bồ thị tắt tớ tuôn mơ rõ đọc nhu. Bà ổng lô kết bị cha ra nà thế. Tăng bị ta tuốt ta luốt ta lia bốc mà đa dây ta rõ bà thăm à anh. Không prăng bà cọp mô rõ bò không prăng sẵn xong trọp mùi chỉ vất rõ bò cốt. Đà bê sạp tớ nâng khám yên dọc ấy tớ bàn. Xa đây xa mía xa bích xa trọp sẵn bát nâng nơi ấy có. Khơi nhé. Hay là lấy tao làm nãy đó thầm à anh nha. Hay là thầm à anh những bờ sân chìa mà nụ cẩm nánh chìa mà nụ ạc vị trí. Tục trọc xâm bạc đứng chào ta tê ngọp tư do tư mình bàn đốt mai ơi dây ta bò thầm à anh tại đây. Bồ thì sạch nó khơi hình chân ta ngọp tư do tư mình bàn nè. Bao hình chân bởi dao ấy. Tư là thầm à anh những rẽ xa trọc xâm bạc đứng tục ôi cái đìa bùn ạc bởi dao ấy. Tư chỉnh chun trọc chân đầy ca ôi tiền. Bồ thị sát lục, ai nẹp bầm ra nâng, nà dốc trọp xâm bát nâng bàn chạy, tư chế buôn chùm này. Mùi chùm này cứ co sang vọt à ràm, mà chùm này tiết co sang cốt xà la bà rạc hồi hìa. Nói nhóm chùm này tì mùi co sang vọt à ràm, cốt xà la bà rạc hồi hìa. Chùm này tì bí, co sang xà la riêng mình tì bệt. Chùm này tì bấy, co sang xà la cho tiền. Nó sẽ là cho tiền đó, nhận nhóm xâm rạp nẹ cầm sót tụi được cốt thưa đồng nào ấy đau ọt miên ti chùm rộng xa nạ ả sài nâng ai tới xa nạ ả sài bàn. Hay chùm này ti bốn ao tiền đo nẹ cầm sót tụi được cốt ọt ti bằng. Đào ta anh ta đào xông tiền đó, nhận nhóm đó. Mến xông tiền là xâm mày đừng tế xâm mày một nâng có xông tiền này. Bà ông chạy to bà ông chẳng. Hay bà ông bà cao ọt kê bà cao sẽ là cho tiền mỗi xâm rạp chạy tiền. Nà chạy mía, chạy bích, chạy trọp dầm bát, chạy bài tật nôm chùm nây dầm liệm bằng phía khó áo sao sắp bay nâng ọt bà căn đấy chạy tầng ọt. Ọt bà căn bạc phụ kháng nà đấy. Ọt bà căn thà nạ miên nạ cro tế xô mò tổ tuôn tiên nằm phi dương khi nhóm đòi giật thiê chạy đạt là bọ khi nhóm nâng chạy chún đòi ọt bà căn ọt rơ áng. Ọt miên bà căn bạc phụ nà đấy bà ông chạy to là ọt trọp dầm bát. Nà cao dầm phi dạy đây xa làm tớ bà ông tật căn sau có tệ phốp xua tê vào lô. Bọn cửa xoay tình ổn nâng, nà chiếc trong cao ấy thua ai bảo ổng bàn trạc đăng chia bảo phốt mùi bảo ổng khăn ông lộ. Anh chẳng nhôm khơi nhé, ở trọp xâm bát đầy dương khom prăng rộng nâng sọp thang ngay, khom prăng sẵn xâm tục nâng, đọc bê dương sạp tớ miên dọc tớ bàn này nà nhôm. Dọc tớ bàn tại bọn cửa xoay đầy bảo phô thị sát bảo ổng lục chiếc tha, trọp xâm bát đầy khom prăng sẵn xâm rộng bàn nâng, sạp tớ dọc tớ mình bàn tê. Miên tại bôn miên tại của sao tê chăng à thầm à anh trâu tại lê. Trọp xâm bạc nâng phơ bôn này to tại ọ. Văn nằm bên ai nhiệt nhôm nâng lê trọp xâm bạc phơ bôn này ọ đôi bô thị xa tê. Còn tại tha ở dương nâng lê mạch hạ rạy dạc cư dịch đây cầm nánh. Ai chỉ tiến tam miên tam bán tam lát rập hiếp tại dương ai phơ tự bàn cầm ai cầm nánh bê. Cầm ai lô bê. À tệ lô phô hệ pha bà cầu. Bà bốt xâm đài anh chăng. À tệ lô phô hệ ba bà cao bà dương miên dịch đây lô luôn trong bàn chú rô phê chú mua thà miên bà đai. Anh chăng bà miên trọp dòng bát miên thôn thiên nẹ miên chạy đò nẹ đái. Nà khá miên, nhật nhóm nát nẹ miên chạy trọp dòng bát nâng đò nẹ đái. Khá miên hay nẹ đái miên trọp dòng bát sá đọc sá đám nâng chạy tiên đò nẹ miên trọp dòng bát mặt xông tớ. Nẹ miên trọp dòng bát mặt xông nâng chạy tiên đò nẹ đái miên chi ở phiếp cây cro tớ nẹ đái miên chi ở phiếp cây cro. Chạy tiên đo nẹ đã ti to nhận nhóm. Cô hay to tiết khi nha ọt ti bấng nó bàn tài ngô. Chỉ đọc chân bàn tài bật khóa là nghịch bàn là nghịch khóa. Bật rốt tài ngô chỉ đọc chân bàn trong bàn. Nhưng dân chạy tiên to khi nha tử. Tam đồng đạp đồng đào chân á nhóm ai tiên chân á. À nâng việc chỉ hát nôm ai bàn sạch đây sốc. Chỉ bôn chỉ có so xâm rạp dưỡng á nhóm. Mà ràn bổ. Nâng tự lập mà vinh và nắng nhóm ná. Đồng bày ai nhận nhóm chỉ bật bò đầy sát bàn. Chỉ riêng hơi riêng lạc mà chạy ra dạ cư dịch đây cầm nánh ao chỉ tiên tàm miên tàm bán hơi tàm lọc bọc vinh tha. Còn cháu bỏ sấy trong bàn bôn của xóa cháu cứ thơ bôn toàn khai phlư tọp côn nộp bốc mặt đài. Toàn cốt miên chỉ vật ruột nữ đồng râu chất cốt bằng vinh tật chất cốt. Công thơ cốt bị bạ chất cháu phê cho nâng bàn bôn cháu hơi chấm ràn bộ. Nâng tàm lọc bọc vinh chấm thạch tí bây bọc cốt xâm đai nhầm phí. Nà xạ kẹt ông bị than xù nhật nhôm ná bị than xù bảo ông lô xong đáy thà tiền nên nẹ chạy này tăng phạc lăng nẹ oi tiền cao tự chiết khẳng mộc miên trọp xong bát trà ơn xây lê nẹ chạy này tăng rụp băng nẹ ra xa xa cao tự chiết khẳng mộc
miền rụp sầm bát tra ơn cao nhầm pi sạch đầy sạp tư nâng tự can sọc cả tay phục xua tê và lô kia đám đã cao chân nhầm pi ca vơ nơi sạch đầy lõ miền ca cất lõ này dây lõ vơ lõ rứt có cột sọ thân hạ tiến cột sọ thân hạ sớt cột sọ thân hạ chìm rán mê ta phiêu bởi nìa nâng tì bốn cư ca ma nắng a ti nà vẹn cả thả nhóm ná nà cư ca bố lầm pi nà tô rõ bọc cam tô rõ bọc cam nơi khổng tí ní sạch đầy bật thân hạ sẽ cái đây bật thân à chứ rồi bê nhóm ná trong bàn đi hơi trong bàn nu trong bàn nu hơi trong bàn đi mình chạy chọc mình chạy hơi ấy nhóm ná nà sẽ cái đây bật thân à lộp luôn nâng mình khâu ẩm bí sát sở nọ sát sổ đẹp khá nhóm ná đại miên sẽ cái đây bật thân à trong bàn đi hơi trong bàn nu bật thân à rồi hốt nà tì bằng phó tứ sẽ cái đây bật thân à nâng ọt miên bàn ấy tên nơi trầm tay chìa sổ đẹp khá đá đá nhóm ná bồ đó tì pram nhung, tì pram bọn ông xâm tay nhầm bì kà mà nắng nà, tì pram nâng cư nê khám mẹ cà thà bọn ông truông xâm tay nhầm bì kà chanh chạc càm nhung ná, xâm tay nhầm bì à này xong này kà chanh chạc càm cư kà sang phânua nà, hồi sập thằng ngày nâng bọn ông lô nhật nhôm dịp bột bò để sát bò sát ai khơi nhây thà kà đài mọc bù hình chấn cư đồng nang oi kà chỉ dìm bỏ tệ bạc chân cha ông bì lô phẹ tô sạc mô hát chỉ dìm bỏ tệ bạc luôn đồng bây ở chân cha cam mến chỉ bè rõ hòn đấy cứ thà bỏ tệ bạc luôn thôi ở là ô nà tam ta ai thơ tự bán tam một bạc này xay ở này xay bần ná có bần năng tứ tại thôi dạng ná cứ sần xong bôn cửa xò mình tách một đòn mình tách một đòn rươi rươi nhật nhật nhòi nhòi rương thơ sạch đây là ô rương thơ bôn năng bàn phô ai nhôm bàn chế điệp chân ná chẳng cứ để tham phiệp lược la ngầm pi anu pop pi cả tham miên pram giáng tì môi tiến ca ao tiến tì pi sál ca rạ sa sál tì bay sạc kẹt cứ sầm đai ngầm pi anh song này ca sầm bát su anh song đại dương thư bôn cửa sọ tới nôm ao tới cao than su ao tì bốn cứ nà ca ma năng tì nè vẹn năng cứ tha tô rạ bọ cám tì pram nê khẩm mẹ cả thá, cả tô lầm pí, cả chanh chạ càm, à này xong này cả sang và phânua. Nó nhìn nhộm, cứ sập ngày nâng nẹ buồn nâng miên canh để tạch tư ấy. Ai đập bên nẹ sạc nâng canh để tràn tư ấy nhộm ná. Rồi hốt đó cả lại khlas, sạc ơ thầm mong của buồn khả sạc mà vọt, sao ta cử chạ thì cả mà ông anh và miên này. À lớp của ông cử thơm mà cả thật là bay nâng chê thầy sạc tư mà đong mùi mà đong mùi. À hát ná nhộm. Hãy nẹt thầm mây màu cõi cõi nâng có cả sắc xa riêng sốt nâng nơi tờ miên cầm rật. Và nơi tha cả riêng sốt nâng chết tật lẹ châu tư kháng này bút ra vai chân nặng. Nói nhôm kê ạc sơ riêng phía xa bà lây kê ạc sơ sắc xa thò bì nây ra bọc bà bút đê. Kê kết tờ chập chùm niên xên xên chân tức nẹt đại ai bọc sài thò nẹt đại ai bình dùa thò ở nhiệt nhôm sẽ đạp bà nâng việc canh tại khâu tư canh tại tạch tư tạch tư dù tư lên miền nè canh tại sau tư nè nhôm chân thôn thiên nó bị chết thật lẹ cho mình tách một đón đòi xa tay khoa nẹt bua hay khoa nẹt sạc xa riêng sốt bà lây khoa nẹt sạc riêng sốt khoa nẹt sạc xa riêng sốt thò bị nầy kê riêng plom rồi còn riêng đá bàn tay riêng bàn tay bạch nám có chọc riêng chân tử tập về chân che mình chắp ba phía xa bờ lây bờ mu lật than cứ phía xa bờ lây sau ý hói từ sắc xa thò vì nơi tây sna cái đây nó cứ sau ý tầng ở qua mu lật than cứ nơi ca riêng thò bờ bờ ở nó cứ phía xa bờ lây nó ngay ai đó lục mình bàn riêng phía xa bờ lây nó bàn chơi lục từ riêng thò tây sna lục từ an bờ tây bờ đó lúc tự an prea bà lây lúc tự an prea vì nây và sốt mấy cao nhộm lúc anh đăng thạc an chẳng mấy tế vô thầm à phiếp nhộm mình dây thầm mấy tế phía xa bà trai bệnh đó thầm à phiếp ai an ban dô lạc bàn hãy sọc thầm ngay nâng ọt chơ lê nhộm tình nế sẵn chịu bệnh đó bà cầm bì bà sốt thầm à an bị phía xa buôn nâng sơ tại cục tầng ơ hay cầm bì bà sốt học sọc buôn phía nâng sẵn chịu tới nhộm mình ăn ở ớt thế dương ăn mưa cả lại na chậm nói sầm khăn sắc xa sờ chiều tới giọt mà tê sna chú nơi nhôm sập chẳng từ ro ngay nâng riêng chọc nơi sờ la tới có sắc xa sờ chiều thò vì nấy bọc về sầm ma sầm bột nâng
sắc xa xa chiếu và sâu nâng đồng bay bàn thò tê xa ná thamay nâng dô mà chun nhôm sẽ đạp hãy bà tha mình sắc xa mình xa chiếu tê miên đập bà man bà năng ạc miên ai ri chụp ràng tê tiết tê chỉ vật rồi bà nhương cát mốc trâu tại không bằng sắc xa riêng sốt thamay chân nịch nhật nhôm chỉ vật ruột nâng nâng trâu tại vừa vậy tại thamay chân nịch tự miên ca phạp đốt tự miên ca chuộc chì nâng ở lâu nâng tà lọc mà vinh nhôm tà lọc mà vinh rương ca thuê bôn thuê cơ xa làm bì, ca lược lăng làm bì, anh ưu bọc bì cơ thá bà năng tự chó tà lập bà vinh thơm à phía xôm, châm riêp ơi nhiệt nhôm chì bột bò rì sát bàn chì riêp tẹ tôn tà năng, tẹ khai nà nụ bà tiên năng bàn tách nhôm ná. Đài ơi nhiệt nhôm bàn chì riêp thà, hạt ấy bàn chìa dương châu chất, thuê bôn tẹ khai nà nụ bà tiên, xong kẻ ta tẹ khai nà tiên bà chạy buôn ấy năng chìa đào năng. Đài hạt thà, miền tại tẹt khai na tiền nâng tê nhật nhôm cứ ca tẹt khai na nâng miền đây tha ở tư hơi nhôm á tẹt khai na tiền nâng miền đây thật hàng sđam tẹt khai na nâng hàng sđam ấy bây dừng dây tứ tha tẹt khai na tiền miền đây tha aoi tiền hàng trư aoi tiền hàng sđam aoi trư chẳng mấy aoi trư cứ aoi đo nẹp miền sờ aoi trư hơi nhôm á to tại thừa tiền nâng trư thừa tiền nâng trắng chấm buôn lục nẹt miền sơn mình dương che ta ao tiền mình che ta sàn prên tới bàn đo thế nẹt đại sập tứ dương ai ao tiền ao bài tật nôm chấm nấy đo nẹt đại sập tứ bán cứ ao tam bờ dạ lục nẹt miền sơn tam bờ dạ bị khẩu song on samane rúco ốc ba sọ ốc ba sẹt cá đại miền sơn pram sơn bầm bay bò đại sọt cứ dương nhau tam bờ dạ nẹt miền sơn lắm ở tư chun chia bôn chia cột sò lưng đòn nẹt sập từ nào từ hướng miền tây thao dừng dây dây sập miền tây thao chun đầm nắng dây bị sạc mai dừng á nhiệt nhôm chun đầm nắng đòn nẹt sập từ nó ở bàn đấng ở bờ dừng dây tam vẹt chân na được cầm mai là bao sầm đai song cái chun nát miền tây thao chun bôn miền tây thao chạy bôn miền tây thao sai nơi mê ta thò nó đòn nẹt để sập từ nó ở quát mốc trai ó anh em ơi tình yêu dọc bên cửa sổ đầy nhiệt nhôm chụp bột bò để sát bàn le bong nơi thôn thiên đầu miên đầm lay bàn le bong nơi mặt trạ để dạ cứ dịch đây cầm nang ao chỉ tiên vài tiên chụp buốt và sòng đại chỉ sai bốn là tự bên cửa sổ chun đó bập bạc cà đầy chân con đường miệt đà bị đa nhiệt tại cam phơi sẩn đan để le lục nít tại căn bạc lô khẳng nề như dây dòng pi ca vài tiên tự bên ở tự cửa sổ nắng nhiệt nhôm chụp bột bò để sát nông cao đài cần lòng tự hào ý nhiệt nhôm ná chuôn chiết chân là cứ khmai cắt chân ná ná nhôm khmai cắt chân ná quát miên tùm niêm tùm lọp nâng cử rục sàn prên ai ta rồi thằng ngày nâng phía chán sàn nông bài chân ná nhôm á cái sàn ta nông bài tì chân sạp tài ngày mùi nâng ai ta đo ngày sàn trên mên cái đây rứ cổ riêng rõ thằng ngày cái đây nâng bỏ rõ mà nẹ nông ái có tay ta do nông pa ứ từ sàn nơi phân nô ở bốc mà đai là bỏ tuột từ riêng rõ thằng ngày riêng rõ khai chân tử ở chìa bị xe hạt thằng ngày khai đài sàn trên mên nha nhũng sàn chân kê nâng ná có tay ta do nông pa ứ mùi nâng từ sàn rõ hô chân tử rõ chân nằm chân tử chuồn cào tới có rõ thằng ngày chân tử sạp tới thằng ngày mối có đào càn nông bài nâng dọc từ sai nơi mục thân nâu ở bốc mặt đài là bọc cột đào càn đào chân tử từ rô hồ tới sạp tới khơi một sóng lúc này muốn bên đại bạc còn chết tới kết thế lúc đào bên bạc chân ọt miền ấy bởi kênh lúc thế miền tận nông bài còn có miền chất chết là chân đấy tập tới dọn nông bài nâng tới bậc kênh và sòng á nhôm á giờ nôm pa nó tới đặt bạt bậc kênh và sòng hơi tha ở số mà tự bôn của sòng nó chun đo miệt đá bậy đá bậc nhôm còn mà còn nhiệt thì cam phơi sẩn đan là bậc nhôm để lẹ lục ní từ căn bậc lục hàng nì lục ai po ai chỉ tăng bát thể tăng khắp bờ mê và sẩm mây chợ tô đây bậc thanh giang na số bàn sẩm lạch đôi non phong bậc thanh bậc nẹt giang nu cho nà hỏi lục có chia tranh bát tư nhổm sắp tai dục nấng bốc mặt đai bỏ lục rồi bỏ ra mà nẹt nấng bình vô sập ấy khơi bình vô sập ấy khơi bằng hàng khuôn ấy khơi nhá nhổm á
Ta đôi chỉ ca vô sập chẳng. Màu bằng hành khu này khơi thắng. Cầu nói cầu. Tăng bị cầu anh. Tăng bị đai ở bốc sạp tứ. Cầu anh dọn nông bài tờ xe nơi mục thân nô bỏ mai ơi nâng. Chào anh chân em hơi. Mai ơi mình đai tờ tùa ba nông bài đại cầu xe đặt nơi mục thân nô nâng tên là cầu. Bạn đề ngày nâng ạ. Cứ ở bốc mặt đai nữa, ban tờ tuôn nùng. Ban cao, ban nơi ở hai tấp đó là bốc mặt đai. Xua thật câu nâng, ai tam, do tờ ai nở na, ban chìa mặt đai ở bốc nâng, ban tờ tuôn. Mai ơn đại ban tờ tuôn, ban bò đẹp phô bật bò chân anh miên ao chìa rua. Chìa ở hai tấp giang đồ chân anh thế. Chẳng ạ, chẳng xong câu nâng, chọc giọt nôm nâng tư, đặt chào sàn bền nâng mục thân ô mai tiết tư. Con do nôm đã con khóc ao đo mai bàn nâng ạ. Ao đo nẹ ná dọc tử thoai đo nẹ nâng cho. Con nâng nhẹ lăng nâng khơi nhí. À thơ mà anh đã ao bì ná tế miên đập ở kênh lô. Chẳng miên đập ao tiên nhập buộc vào song nâng hay chẳng ạ. Bàn xâm rạch đo. Bàn quạt dồn, quạt chết lá, quạt đăng cho bà hát mai. Mà đài quạt và bộ quạt. Nà bằng hành luôn bì vô sọp rạp ở khơi chẳng ạ nhóm. Bàn tử xua vào song. Thắng đại côn này, nhóm cả nà chết là nà, xôm thoai bằng cung, đại côn đòi sự đây cổ rốt đòi chất chết là. Nhóm cả nà ban bà kê nông pa ư đó, đại côn mà chá nâng ạ. Nông pa ư nâng cứ ban cao tơ chìa hà tấp đó là bốc mà đai, bọc nhóm đè, slap tơ can bọc lô kháng nì. À lời nâng, nhóm bà ông xôm, nì muôn bà ông tờ tùa phốt bà kê nà sầm buốt xa đọc và chạy từng lại buôn riệp châm ta bay vào Phật Tathāgata Sasana như nhôm đại quát mình đang chưa mình đang chia tay là Phật Tathāgata Sasana đấy quát cất từ riêng sàn prên tam và bay ni bỏ quát đấy nhôm cầm ro khơi này muôn và song ấy từ từ tiên từ tuôn phật na cứ thưa tam bay và bay ni đôn ta bỏ quát nâng tăng vì prên như màu nâng cứ miên này muôn và song này ná ao từ đó sàn chèn mến cứ sàn là mỏng sàn hỏi sao chú khoái ban là công trua xa con trai ai đã đá đứng đặt mà cái bị cái sờ văng ua buồn ua nơi cả ba thân ô mai ở nâng có miên được tiệt là bền chẳng nghe nhôm nát thừa dồn chẳng dừng thừa bồn nâng thừa trừ cả thừa bồn thừa cửa sao đứng mền dừng chạy tạ thừa ôi tạ ban ôi tạ ruột bị đầy mà dọc tại son đôi chạp bò ran lô kha tê dừng thừa đòi dọc chất tục đặt đòi bác xa tô nhôm nát bác xa tô miên chất chết là nên nhiều lắm và xa tô nâng miền chất chất là những đòi là chất bôn chất của sao nâng cao lơ miền và xa tô miền sang về cô miền tê xoay chất ta chẳng tử nên nhiều miền chất chất là miền dịch đây nực lực đo côn mà đai ở bốc miền dịch đây sống về tọc sọt chùm phù rụp riêng cài thật cao mọc cái tay tại sạp tự vinh chất thò mà đá miền ấy chất tì phấn cao ông bì bôn cao ông bì của sao tê ấy chẳng tới con trai bó sợi bởi chong thoai. Nói trong sàn bền chung lúc nạc miên côn ở bốc mặt đai. Đôn ta dương nước nhôm thơ cả thơ ta cho mình khó tê. Tam bà bây ni đã bỏ nhôm cho bọn ta. Công plích thoải tiên trong buộc và sòng. Thoải tiên trong buộc lúc nạc miên sơ. Ai tiên tam bà nhận lúc nạc miên sơ. Tớp ai xâm rạch phó đo nhiệt tới ca tăng phẩm bơ dần tán. Rồi bỏ nhiệt rồi bỏ dương để lạc lúc ní. Tớ can bạc lô khẳng niệm bán nó nhôm xóm ạ nà mô tà ni. Bọn chẳng xong đánh pram này tí tiết chọc xong lực rương mùi tiết nhóm nát tẹt tôn tần nâng ca thơ bọn ở tự tiên và kênh và chạy tặng lại buôn nâng nâu xong máy bút tạc ca lưng xa bố á nhóm này ca sàn bê nâng có một khó hồng bí xong máy cài bút tạc ca rương nà chuôn chiết chân đào thơ mà phiếp lực lăng bánh mạnh nâng tê nâu xong máy bút tạc ca lưng có miên nà nẹ dù khó miền ca sàn bền, miền ca dung dạch nơi chúng buộc sạc sọp ở bốc mặt đai để sạp tư căn bạc lô kháng nia hình chân đai nà hình chân tớ bàn bảo ông lô xâm tay nà bảo ông lô bình dua lòng phí nà sạch lô bài bàn chí riêng bằng phí ca thơ bôn thơ cực sọ nà nhật nhôm bảo ông lô xâm tay thà nẹ để sạp tư căn bạc lô kháng nia nâng ọt đăng lư ấy tê. Ai ca để dương dùng dây sập xua còn tuột còn tinh nhẫn có nẹt để sập tư nó ngập bàn đắng ngập bàn lư ấy đài ai ca để dương sàn prên ấy nó nẹt để sập tư nó có
mình bàn đăng bàn lưu ở vây tầng ơ nè nhôm ọt bàn đăng ọt bàn lưu ở vây tầng ơ anh chăng miên tại ao tiên thoai tiên trong phút nẹ miên sơ tê tớ nẹ đè sạp tớ nâng ai tớ tuôn dọc bàn hay bởi dương nâu ruột nè thma lượng làng và chạm tịch dương miên chỉ vật ruột nâu nâng dương mình sơ chạy xa tố nhôm á mình sơ trệ o nâng bôn vật sơ rồi bò nẹ tớ tây cái chun bon thân nè ơ hiểm chun bon phong lư cái thưa bon thưa ấy nó dương ắt chết tự tu biết thà xa thụ nè tại dương ắt chết tự tu biết thà xa thụ nó dương bên đây thà dương ắt chết trời ó tự tu dọc bon của to là bon nè là tây tề hay cái nào bây dương ắt riêng cô biết thà xa thụ dương ắt trời ó tam nơi ông pơ là ó bon nè là tây bài tư chia sắp phơm bài tư chỉ khăn sầm ba nơi pơ là nè là tây thưa bon thưa ông pơ là ó nó về miền bạc nà sao mai bồ tát ca lăng nhôm chìa phái nà riêng nà prát nè này sát nhôm nà nà prát nè này sát nưng nà sao mai bồ tát ca ta câu priem nè nưng chìa nè này sát trai bốc mặt đáy chìa nè này sát trai hay miên con nà pro hả nhiệt nhôm nà miên con pro pi nè con pro ti mũi bón con pro ti pi nưng con pử ai ta tự thưa này xa trầy nâng ai ta bàn trầy ruo ruo à con pro pơ nâng chập trầy nâng bần lên ai đọc bê trầy nà ngóp bàn giọt đạc nông trùng đọc bê chăng mặt đai nâng chê ta vay đai chê ta đây tha ai con tha con chẳng rây không rộp trầy nâng bay chân châm gặp bê giọt tự luộc đốt bàn chì prạc nâng giọt móc cột cung chì ở phiếp cửa xà ai bà con anh chẳng rây bàn à trầy mà vô lên bàn trầy mà chập lên tục ta trầy ruo hình chăng tự rô trầy nà ngóp ai dưng rô là ngày để trong vai sẽ đầy tha ôi cô nâng tớ lên ôi cô nâng tớ này xa trây cho mùi nà đọc bên chân tớ ôi con cho bọn tớ hay con cho bọn nâng chết thành dây khoa thắng mẹ ơi à ôn về nơi tôi cùng ở đây và tôi cùng vay cùng tha ôi con ôi bà ôn chân là chết thật khoa chết thật bồ khoa chân tớ nâng sắp ở ngay mũi cô nâng kết tha nơi cho mùi mặt đáy thua tạc bạp nơi cho mùi ở bốc thua tạc bạp cháu bơ tạc cô trên nét này xa trây một cái bò rộng xì trên châm chỉ vật nước đây ca này xa trái bao mình rộng trái mình đang bàn ấy hay ta cầu rộng bọc gọt nước to mà tăng bị đồn ta gọt mà cứ ta cầu này xa chẳng kê bà can chọc mong ta cầu priếm ấy nhôm á bà thà nẹ bọ bánh cứ bọ bánh to ta cầu bà thà nẹ này xa trái to ta cầu chẳng kê ạc hiên ta thưa ấy kê bị nâng tế kê khlạch đạch bùi kế đó nhận nhôm bà can nà xa xa priếm đọc bền chẳng tới cầu nâng có to tầm rẽ câu nâng mình câu nâng khai bà câu nâng chạm chìa thà thợ bà tới miền bà và cam thôn á đòi hỏi tới ắt ắt nơi nơi xa tây cho mui nâng mà đai ở phục tế tới sông bùa ruột tự bùa nhôm ruột tự bùa đòi pel tự bùa nơi không sầm nặng nơi presaray bớt chia kẹt sao vẹt sầm rồi bớt presama sầm bớt tới chấm nơi chơi được cao chia càng cao tới mà đai ở phục nâng bong pro rồi bọt cọt nó có slap ở từ nè tập bên slap tới tới cao tới chỉ pride đai và phục nó có cao tới chỉ pride bong pro nó có cao tới chỉ pride nơi nâng nhột nôm con thà miệt nơi hàng trường phunôm nơi chóp đường trường phunôm con thà miệt nâng hơi thưa đồng nào tới na mà ná pride đang mà đai pride phục pride bong nó thưa đồng nào tới na một ná ban đòi lục ba cứ ban đòi vi nhột đối pin piang chẳng thưa đồng nào tới ná một vi đối pin piang hơi miên mọt nó tu cho mọt là nhột bạn cút mà chôn lên nhóm đề khó ai nâng hay lúc tự bùa sắc xa riêng sốt và Phật tự đóng nâng còn bùa phân nông con thầm miệt nâng và lầm láng lúc tranh vì gặp bùa phân nông con thầm miệt nâng đào ơ tự bân bà tàm phùm tàm sọc này công chân là bọt chân tử đào ơ tự cho lăng nâng nà đọc bê đào cho lăng tự bân bà nâng sọc và prét chị bong nâng mọc bằng hai khu luôn ơi bà ôn khơn mà sạch hai bà ôn có lúc mình lừ bạn chưa mặt ai ở bốc nước mọc bằng hai khuôn sài hai thao lục côn chui mai phong lục côn chui ơi phong ớt lực mọc chia diêm mọc trăm đăng thật côn tự bu hơi trong ngày côn chui khuôn lẹ tơi chỉ bạn nước mọc sài hai côn rõ là ngày trăm phơi côn sài hai côn côn ớt lực sọ ớt đăng ấy tầng ơ sắp tầng côn chấp bóng ạ hay ba bạc cam ấy đây mọc sài hai côn mình lứ ba bạc cam đây chê sài thao ôi côn ấy nhúng con sông tự bua không mình trong ao tự tiết mình ao tự thế ở ao tự bua ba bậc cam mình ao con tự bua ba bậc cam để ca chê sẽ đây con nứng hai ở lử ao con hai con ở lử nhiều má nứng ba bậc cam đọc với con á con cho bon á
tới hái lư tới hái tha lục ôn chẳng lục lư nghiệp móc khơi ô bằng hành khluôn ới lục khơi lục xu nom thai ế mau pi na nẹt chi nẹt na chi a mnu mau pi na jeung mần khlaj tê na hay nẹt ai trâu chi away nung jeung ko riep roap thang lục ơi nưng ai khnyom mưng trâu chi bong robos lục na bapakam đael nê sa trai mần đael thơ bon ấy sóh nưng cao tới chi prẹt hay mà đai robos jeung ko cao tới chi prẹt ôpok robos jeung ko cao tới chi prẹt đai sum lok metta anat thveu bon tekkana tien pakeen chang han banabat bachai 4 atus bon atus kosal nung chun dal mieda baida chun dal khnyom dae chi bong robos lok phong lok ko mien sakdai sangvei tha o mae anh anh thveu bon anh thveu sakdai lo kot mon treik o mon totul sa to mon chech anumotania sa thu yok bon yok kosal chang ban chi kot mien bapakam te kaot chi praet rohot dal banhan khluon hau athmaphiep hà tham anh pi bay đó là tham anh mình lư từ tiết tại sao bon đai mình miên ba bậc cam cho mui nó là tham anh mình ban thưa ba đó là tham anh tự tham anh ban lư dùng lên ca tầm ôi ta ai ôi chui được chưa này lô có miên sạch đây à nát con đi muôn bậc song đại chi sa hạ thọ mình cạn thọ mật phe bỏ lô mà phay và ống nào lô đi muôn tự bần đại bạt bàn chẳng hạn đừng dọc máu dọc mà bậc kinh và song đại chỉ mật phe ở bờ lục nước mà phay và ong và kinh chẳng hạn bên là bạt hơi lục và tư bôn là tư của sao là bôn của sao thà atma phía ban và kinh chẳng hạn nhập buộc và song nắng sâu mọi ban to lục và bốc nằm đai nâng bong pro ở bờ atma phía để lẹ lục này từ căn bờ lục thằng nghĩ từ các không cầm nào chỉ phải mà đai ở bốc nâng ôn nâng tập tua sa to sa thu ban nhũ ban là hà tập bờ để phù ban là hà tập bằng hai khluôn máu miền rùa biển nâng sạt bạt sạch sạch chiếm nâng sọt lá bắn ác rát cài trong cái riệp rộp thà lục ơi lục thưa bôn bậc kênh chẳng hạn đọc bậc song ở tư bôn tư nâng cao tư chìa hà tấp miệng đạ bạch đá khá nhóm nâng cọ ban bò rệp hộp đáy bắn tái ọt miền tật bò rệp hộp ọt miền tật nọp chương xe liệp phẹt nâng ca thưa đầm náu ọt tí xe na xe nạ tí xe nạ xài đề lục cái riệp trăm chìa bạch chạy buôn nâng mong ai nhôm đốt nhôm sắp ngày và chạy buôn miền thì mỗi bần đập bạt nó miền chẳng hạn đó nhớ mấy chẳng hạn bần đập bạt miền bài tật nông chấm này thì xa và song lục hai chẳng hạn nhiệt nhôm hai bài hai tỷ pí miền chay và rạc nó chay và rạc miền sầm phuất xa đọt nằng và kênh và song hai nhiệt nhôm hai khọ à hai tỷ bay xe na sơn nạn nó tận nọp chướng có chặt chia xe na sơn nạn đài hai cần tiêu khnao ấy nó chia xe na sơn nạn tiền này hai tỷ buôn cứ tật thanh nam cai rốt rứa cái tật bò để sót rứa cái phê sạch chẹt rứa cái thanh nam sầm rập chia bào rốt ao sót thanh nam pet nó nhôm ấy anh đang bị cháy từng lại buồn bần đã bạt bị cháy chơi và đạn bị cháy xe na sơn nạn bị cháy nâng cái liên là phê sạch chẹt bị cháy lốp cái riệp trong bị cháy buồn nâng sầm rập bị kêu đó bị sóng chung bon chung cái sóng đó là bốc đái đó bon pro bỏ lốp lẹ lốp này từ căn bỏ lốp hàng ní vụ prai chỉ nhiệt nâng từ tua xa to anh ở mô tân yên thả xa thụ sông tre o nâng bon cái sóng ai lúc ở tư bôn cửa sau thà ít tiền nô bôn nhàng nhận nhau mắt ít tiền nô bôn nhàng hào tốt số cái tà hào tốt nhia tạ giàu lúc chun bôn tới nè nhau mắt này lúc ít tiền nô tiên nàng nhia tây nàng hào tốt số cái tà hào tốt nhia tạ giàu lúc thà tiên này khi ông ban thơ miên bần ở ba miên chơi ở ra miền tây nam sơn nam miền cửa liên là phê sạch chẹt nước châu cát miền đỏ bốc mặt đáy cát miền đỏ bong pro cát miền đỏ nhiệt thì cao bằng person đan và bò tham áp hiệp nước nhiệt khi nông sang xa và bò tham áp hiệp ít tiếng nô bòi nhang nhiệt tây nàng hao tố sốc cái ta hòn tố nhiệt tạ giáo bôn đại dương bàn thứ bôn đại là tham áp hiệp bàn thứ số mà tư bôn của sò nước chun đó miền đa bệ đa nhiệt thì cao person đan tam lùng an đốt nhiệt nhôm thứ sập ngày nè đại dương thưa bôn tẹt khả na tiên và chạy buôn những dương thưa tam lục an tăng vi sa mai phật tử cao đồng mau nhau và sóng và lốp miên tuân là tí ai thưa bôn tẹt khả na tiên là tự bôn là tự của sao chút đó phật bậc ca đây chốn là phật bậc đại nạn miên quân là bỏ lốp quân kru ở bậc chia dây cha là bỏ lốp bàn đôi phật bòi sạt chẳng ở tòa khâu tề đáp toán đấy nhóm sôm an nam mô tịnh bồn chẳng phần năng cho nhóm nát phật thọ tê sa na dùng để tam pê và liêm miên cầm nát mà phía của sân mặt thân nâng bình chọc nâng bật thọ tê sân à tẹo tông tân nâng anu phô bì gật thá
លីឡំទៅដោយបច្ច័យ4និងតក្កណានុពទានក៏ល្មមសំគួរដល់ពេលវេលានិងបញ្ចប់នៅប្រធរទេសនាតាមនឹងបញ្ចប់ប្រធរទេសនាសូមឧទ្ទិសមហាកុសលផលបុណ្យទាំងអស់ណាជូនដល់ពុបបការីជនមកកងកងម៉ាញ្ញតិកាម7សណ្ដានរបស់ញោមជាពិសេសសូមឧទ្ទិសនៅមហាកុសលជូនចំពោះឧបាសកចិនឈឿនដែលលះលោកនេះទៅកាន់ប្រលោកខាងនាយគម្រប់ភពមរយថ្ងៃ ក្រែងលោកដួងវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់ឧបាសកចិនឈឿនផ្លែងផ្លត់សតិទៅកើតទីពំរាបស្មើដល់អំណាចធម្មទានអមិសទានដែលកូនចៅប្រុសស្រីដែលណាភរិយារបស់ញោមបានធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសកុសលជូនទៅឲ្យសូមអនុមោទនាយកបុណ្យកុសលឲ្យបានទៅកាន់សុគតិភពបើបានអនុមោទនាទទួលយកបុណ្យកុសលឲ្យបានទៅកាន់សុគតិភពឲ្យងាកក្រោយឲ្យពរឲ្យជ័យកូនក្រុមគ្រួសារកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ញាតិមិត្តបងប្អូនភូមិផងរបងជាប់គ្នាទាំងអស់ សូមសំប្រកបពុទ្ធពរទាំងឡាយបុណ្យបការយុវនៈសុខៈពលៈសម្បត្តិទាំងឡាយបីប្រការមនុស្សទេវតាព្រះនិព្វានញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់គ្រប់រូបប្រាថ្នាយកពុទ្ធពរណាសម្បត្តិណាសូមបានសម្រេចដូចអំណងផងប្រាថ្នារបស់ខ្លួនកុំបីឃ្លាតខ្លាយទៅជាប្រការដល់តែឡើយប្រធរទេសនាដែលស្មារភាពលើកឡើងមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះក៏សូមល្មមដល់ពេលវេលានឹងមិន